fana sababu bankani ili majama polisi de simeja tsaba bano fingerprints bas kuri mwakaura chijo samalisitsa ma fingerprints Mike ndo in muzobanzi mangawa kaona kufa ma fingerprints anda wala ndinga dine even in day mozi ma fingerprints anda wankoza kwa benza zuwa lisana zoteka buluguna kwa mabebe yatenzo sateka basi kana yake nimakufungana ya moyo big man kanga tingabange bothandiza na singumisiwa ili muone galata ili muthandiza fingerprints ndio kama hiyo kwa popo ngabani bawanga sango digira kuwa basi nani imani muje ni kila mani kuma kulaga Mr. Goodson. yes Mabwile sekundu nje. yabwelesa Si mwada vandu vali ma fingerprints anda 100% gwira mu sama. Você é bom? Sio tabula ngaya babu Mafano ngobazi yabuzimubanga. Nana ngatimbambira ngaya bizizira. tangu yani kayepo sina kwake pano pananga somo zisaka ngoba tungokambirana kale Mona ndekuti ndine tizikhalira nyumba limodzi basino komozi ndibisira zesese Nora ntoza burija. usakhala ngati sokuza imene tanthauza muno kodi muna kapena nthena yake mumazakuonekera ngati muna munthu wina wake kuti obalalika kapena eti Kama gendeishi. usakhala ngati sokuziwa imene ndikutanthauza kodi mona lero ndo ndizona chilungamo cha umesa kukhola chani Pajak. Panikano yoro vino menyana hapo. Nukone kan nukufuna kumenya ine? Sina ngomeno wazigira mazuka mwangu mwana ngapuna mwenye. Mona. Mono iwe one. Ine
pena pake nsaname ine ndakhumudwa kwambiri muno, ndakhumudwa kwambiri muzimwe pakumakhala pakumamveka nkhani zambirimbiri chani ati kaya kalata anene mbalisi andalisi yokalatayo amakulembera iweyo chinthu chija wakhala mwachisunga nthawi yonse ija kumakuyankhula kumakufunsa kumakhala ngati kuti mwina iweyo sokuzapo pochina chilichonse tizikhala choncho Amonisolo. Yesu Kristo nikafuna kukufotokozera. Koma meneyo. Nandimanta. Koma ndikufotokozera. Ukuze ndizekala zalisi. Ne ndafuna kuti ndikubuze. Mwana wantu kufotokozera. Ndikumvese. Hello? Hey. Yes. Ndeno munyamuka kwangwira. Komaro ulendo nochonde. Amene ichonda asali pulumuke iyi. Sima chamati anima connections zambiri mbiri yeucha. Chabwino. Komabe ineyo ndithokoze kwambiri anthu ino magwira ntchito yabwino kwa basi. Mutithokozaso koma bwana kumeneko. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amoni. Beba. Yesu Kristo nikafuna kukubuza. Koma ne ndinayindimanta. Komano ineyo re kuyambira kale nakuza kale chinthu chimene nene nkangofuna chinali chinthu chokuti at least ndawala uja pakhale umboni kapena chokuti ndingamukolere andiwe sona ndikhulupirire Kani sio kuti ndiyosakhulupirana koma ne ndimafuna ngokutereza. kuneteteza kujani umakhala basi umandibisira zinsisi Kungoti solukatayo sinakuzifika kuti sinalopita kwayo. Nayopita kwa maibenzani. Kani nakasiya kumene koko. komando tungati naye nkhani yayikulu simeneyo nkhani apa ndiyo kuti inuyo simunandikhulupirire. Pepani Amoni. Ndikhulupirira kwisa ndineyo pepani. Ne oneyo ababa zinkhani zonsezi zinsisi zambirimbiri maboza kani inezo zineso nami zinsisi maboza zandikwana and moreover munthu amene akumakhala umapanga zinthu ngati izizi ineyo ndikumuziwa kale. Nisa wakafanya zimanja mapolisi. Nene zidigira za polisi ngo simanga madigiri so zimene zimene
Hii banje tips uja banje akuphekesa ngini azafosa ukamusie kumakangini kajauli nawo otira mapepe ya izatola usadandaule nditumiza pa digital makodi kompano 10 minutes. Well, my wedding from Tiger. Hey, find it. Cheers. Yeah. Oh, no, you don't want. Solo con una vida mucha. But just yes, yes. Yo,看要说吧，我看要说，因为我自个儿生吧，是不本地外地菜，然后嘛，我们这是我嘛，我那边Center School，我那个是5那边。Cheers for that. This will go. Apa não foi ligado de um gosto sabe? Quando agora se não usa nem jogo de sangue na sassa. Aí nem esse negócio saber entender esse lado. Isso. Tem que ser o da hora assim. Isso é uma bazar de si. Eu aí chamei. Madina nyamuka. Não sai de lá. Eu fiz para mãe. Não sei não eu não joia brilho, não tem igual brilho, mas é bom. Isso se dá 5 na base. Devo de quando zili bati. Mai, simwakoberie. Lero ndeli ndingani yako ino. Oh. Abolisaja. Abisa homboni na yago kwaniya. Amina baba ngitsa kuti akamange newaucha, akamtsekere. Thank God. Ndipo Mulungu alemekezeke. Ndipo baba. Ndipo amene yeye wathera basi amanga basi. Ndipo Mulungu ayankha mapemphero anga. Mulungu lisije musi. Ndawa wagwidwa. Ndikuzana na. Ndipo gada alisijayo. Yathandiza kwambiri nenja. Yathandiza kubasi. Hayi Mulungu azilemekezeka nthawi zonse. Mano. Tungwendo kantho sama. Kantho samalise kwambiri. Tikale tochenjera. Abandi ngati njoke. Komanso ofatsa ngati nkhunda. Chifukwa tu ndawala usha. Simunthu amasewerayo.
Ameo jana ma connections ambili kwa basi. Kwambiri. Musamuope ndawala. Ineto ndakhala nthawi padziko lapansi ndaona zinthu. Kunali anthu ena otchuka opya. Kwa pano anthu anakathira kuti amene. Ndiye mukamuope ndawala. Ino Mulungu amapanga zinthu zina zake. Ndipo ndikuzene zilungamo Mulungu amayika njira popanda njira. Tinkazi oti ndawala ngamangidwa. Ndipo ineyo abongo zomulera. Sindilola ndawala ucholendo no. Alipumu. Asizitheka. Amoja amethana naye basi. Awewa basi. Ndipo ufunika zigawemba zonse. Azigwire akazitsekere. Muntu asingosonza anthu basi palibe munthu amene amakhala pamwamba pala Mulungu ndizoona. Ndizoona. Big man. Yes, Park. Sizitega basi. Always yes. Satega araba rana jali kujibenda. We're off. That's good. Okay, big. However, chilo walk. Uko stable. Fana. Okay. Chakula namwe. Amu. Wazwa bwanji. Uzarani. Ase. No save mwaji teke munomo. Munani wewe. Waka busy mwafuza asika na maswa manani. Munani nuwe. Amu. Come on, you're off. Kuri, ubona ngati drama ndako ndingabangezani. Ndingakupa musengene kwa ile wewe. Amu. Ndobona ngalo kwabajani. Amon. Inayodi wewe. Ana kumangani mwanangu wa traffic ya extortion. Geza mange na mimi. Mange na mimi. Mange gani? Gani? Bana mange na mimi. Bana tama ile. Bana. Kama kesa nikai bana. Kama kesa nikai. Mungani bana. Suzu ndikuza nene. Amena mulimbana ni muntu olakwika bana twende akaona kujulia bana wanga bana mugani na kwa bana twende kisa yeso zufu wakaji nizo sebele unga kule bwana mandanene na kwanza baba bana mugani na kwa bana twende kisa ndai twende kisa ndai bana wewe suzu ndikuza nene twende kisa ndai bana bana twende kisa ndai ulimbana ni muntu olakwika bana ama ine bana muntu olakwika tumulimbana nali nimwafuna tambekesa ndikaye bana moyo ndintolo mani angajebe ngakhale angajebe mwendo ikolo mani 2+2 3+1 9 -5 so 6 in the follow mani ena wandizamkaka
ife nkoka ngolo mani nde sidisiyana bobeza donse siditsiwa tiza tomorrow nchani choncho masiku sako ma onse koma timba nyimba tawi zonse endi momo moyo uputeke moyo ufewe kumatokoza zikadi zigende mavuda sate kunja kumacha mumudima momwemo kumawala ola disawe manegede atupanana tokoza ni mavuda tusidifanana je yake jankwana achivale sakwana muzigawe gadi ina ndiku yoto sidi kupaka todala kungani misoto sidi kuwala nde mwina okudaba nazo mwina okudaba maso mwina okudaba kaso koyambe komalizaso izizi zobada nazo moyo ndi mtolo mani angajebe ngakhale angajebe mwendo. When I first heard about Showmax, I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or